nge-21st ikamaji kwafumntomnya engenacala. Umhla wama-21 kwinyanga yoKwindla lusuku apho abantu bathi babhiyozele amalungelo abo. Ukanti akunjalo kuLucky Machona owaba lixhoba lesiganeko seBhisho Masaka nalapho yena wasinda ekuphulakaneni nobomi bakhe eneminyaka engama-21 ubudala, kodwa wafumana umonzakalo nowamshiya engakwazi ukuzihambela. uMachona uthi kuwo onke amalungelo akhoyo akukho nelinye libonakalayo ebomini bakhe. Into ekhoyo zizithembiso nje esoloko zisenziwa ngabasemagunyeni. Apho andizuxoka, andikaboni nto mna. Last year December nge-International Day bikwi-multipurpose yaseWest saxokiselwa u-MMC kameya esithi nakanjani umntu onedisability uzabe efumene ingqesho. Nalapho yaba yinto nje leyo. Akho nto ke kwezi ngokheli zethu endiyicaphukelayo ngetheory. Mna ndibhiliva kwi-practical kwaye umlomo ungathetha umlomo but izenzo zibe zingazukwenza uxokisela abantu abanenkubazeko. Nangoku sisaphila nzima. As umntu one-wheelchair bengamelanga ndihlala kubuxwayibe obunje. Kwathiwa ndizawufikela kwindlu e-well furnished. Thirdly, kwathiwa ndizanikwa i-electrical wheelchair. Ecengceleza ingoma ethi benzeni bona bengabantu abakhubazekileyo bejongelwa phantsi. Senzeni na? Ingaba isono sethu inkubazeko na? Azisenzeni mntu omnyama, senzeni na? For what abantu abanenkubazeko abacekelwa phantsi ngabanye abantu abamnyama? Ndithi phantsi ngengcinezelo. Asiphili kwenye iplanethi, siphila kunye nani. uMachona uthi emva kokuba belwele ukuba abantu abaphila nenkubazeko babe nezindlu, umasipala weNelson Mandela Bay wasuka wayobabeka abantu abakhubazekileyo kwizindlu zethutyana ezingahambelaniyo neemfuno zabo. Faka abantu abanenkubazeko kumabhangalo. Oqala sisithuko esikhulu esiya. Umntu onedisability njengoba kuthiwa without us nothing about us. Naleyo yintetho nje zathe efambilishayo. Ayiwoywa ngabasemagunyeni balapha eNelson Mandela Metro Polo. Kuyaxokwa nje. Usihlalo weqonga labantu abaphila nokukhubazeka kumasipala iNelson Mandela Bay, uThemba Mzansi, uthi abaxhamli bona kula malungelo uthi akukho nophuhliso abalufumanayo. We have a policy yakwamasipala. We have a policy, a national strategic policy karhulumente yabantu abakhubazekileyo. Izinto eziphaya azenziwa. Nyaka nonyaka, budget na budget, izinto ebezimisiwe zethu azenziwa. Ithi ke ngoku loo nto leyo indibonisa into yoba i-human rights is for mhlawumbi i-politicians because ziyathetha but kwi-delivery ayikho i-delivery. uMzansi uthi into efunekayo ngoku kukuba urhulumente aqiniseke ukuba bonke abantu banamalungelo. Amalungelo angapheleli kwabaseburhulumenteni nakwabanye abantu kuphela. Formation kurhulumente wethu. Akatransforma yeke le democracy ayenzayo. Akenze the real democracy. Ayeke le yabonyulwa enza idemocracy yabantu. Because the democratic esikuyo ayabanyulwa abasibanyulileyo. Not for us. We don't decide, they decide. But if the democracy biye yethu sisonke, thina abantu babanyulileyo, they are supposed to be bavangati.
sithi abantu abaxelela bona rather than bona baxelele thina. Irreversekile le nto. It's time ke kutransformwe. Sibuyele kwilento kwidemocracy yokwenyani. Umongameli welizwe uCyril Ramaphosa ethetha kule mpelaveki ngosuku lwamalungelo oluntu eKimberley yeNorthern Cape unqanile ukuba noxa zikho iinzuzo zedemokhrasi kodwa azikafikeleli ngokulinganayo kumntu wonke. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki, ndilapha eGqeberha.